actuellement 11 heures en heure locale, la température extérieure juste 3 degrés. Pour votre sécurité, prions de bien vouloir rester assis, ceinture attachée jusqu'à l'extinction du signal lumineux d'acheter la ceinture et l'arrêt complet de l'appareil de sa réacteur. Nous ouvrons les coffres à bagages, vous pouvez emporter tous vos effets personnels, devoir blanchir les caisses de fumée dans l'aéroport. En nom de Atterissage, commandant Burns et mon centre équipage, je vous remercie d'avoir choisi notre seule compagnie, nous avons prochainement fini de la vie. Encore une fois, au revoir et merci.